Capitulum nonum Pastor et oves Hic vir, qui in campo ambulat, pastor Iuli est. Pastor non solus est in campo, nanc anis niger queo est, et centum oves. Una oves nigra, et unde centum oves albae. Pastor una OEN nigra, et multas oes albas abet. Is est dominus oes nigra et oio albarum pastoro in nigrae et oibus albis aqua et cibundat cuna o in nigra et unde centum oibus albis pastor in campo est cibus avium est herba qua in campo est in rivo est aqua oes in campo herba edunt et aquam bibunt e rivo. et rivo qui inter campo et silva est canis herbam non est neque pastor herba est quibus pastoris es panis qui in est in sacco Julius pastori suo panem dat pastor cani suo quibum dat canis a pastore quibu accipit itaque canis pastorem amat in italia sunt multi pastores qui via appia roma brundisuit multos pastores videt in campis. Numerus pastorum magnus est. Domini pastoribus suis cibundant. Canes a pastoribus cibua cipiunt. Post campum monte sunt. Inter monte sunt valles. In campo es collis. Collis est mons parhus. In colle arbor est in silva multa e sunt. Aues non in silva neque in monte, sed in campo sunt. In silva est lupus. Pastore taues lupum timent, nam lupus aues est. In silvi sed in montibus lupi sunt. In vallibus nulli sunt lupi. Sol in caelo supra campum. In caelo nulla nubes videtur. Caelo est supra terra. Montes et valles, campi silvaeque, sunt in terra. In Caelo sol et nube sunt, sed supra un campum Caelum sine nubibus est. Itaque sol lucet in campo. Pastor in sole ambulat. Sub arbore autem umbra est. Pastor, qui nulla nubem videt in Caelo, cum cani toguibus ad arbore adit pastor umbram petit. Et iam aues umbram petunt, pos pastorem ad arborem maudeunt. Pastor aues suas ad arborem ducit. Ecce pastor in umbra arboris iacet, cum cane et ovibus. Arbor pastori et cani et ovibus umbram dat. Sed ois nigra, cum paucis aliis, in sole iacet. Pastor, qui fessus est, oculos claudit et dormit canis non dormit dum pastor in erba dormit avis nigra bovibus albi sabit et arrivum currit avis nigra avis albas relinquit et rivum petit aquam bibit et rivo et in silva intrat canis latrat bau bau pastor oculos aperit oe saspigit o en nigram non videt. Pastor oes numerat. Una, duae, tres, quattuor, quinque. Unde centum. Numerus oio est unde centum, non centum. Nulla oes albae absunt, sed ab est nigra. Pastor et canis oes albas relincunt, et silvam petunt. Pastor sacum cum pane in colle relinquit. Dum caeterae oves a pastore numerantur, ovis nigre magna silva, ubi via nulla est, errat. Ovis, quae iam procula pastore caeterisque ovebus abest, neque caelum neque solem supra se videt. Sub arboribus sol non lucet. Ovis nigra in umbra est. In terra inter arbore sunt vestigia lupi. Ubi est lupus ipse? non procula habest. Ovis vestigia lupi in terra videt, neque lupu ipsum videt. Itaque ovis lupum non timet. Parvo ovis sine timore inter arbores errat. Lupus autem prope ovest. Pastore canis procula Bea sunt. Lupus, qui cibum non abet, per silva errat. Lupus in silva cibum quaerit. Dum pastor et canis ove nigra inquairunt. Pastor, ubi est ovis nigra? Age, quairoem canis, et reperiean. Canis ove inquairit, et vestigia eius in terra reperit, neque ove ipsa reperit. Canis latrat. Vau, vau, pastor, ecce vestigia ovis. Ubi est ovis ipsa? Duc me ad eam canis canis dominum sum per siluan ducit ad oe, sed ovis procula abest. Lupus ululat. Et ovis, et canis, lupu audiunt. Canis currit. Ovis consistit, et expectat, dum lupus venit. Ovis balat. Ma, ma! Ecce lupus qui ante o est. Iauis lupu ipsu ante se videt, oculi lupi in umbra lucent ut gemmae, et dentes ut margaritae. Parvois oculos claudit, et dentes lupi expectat, lupus colovis petit dentibus. Sed ecce, canis accurgit, lupus ea boe vertit ad canen, qui ante lupum consistit, et dentes ostendit. <rug> lupus ululat, canis latrat bau bau, ovis balat ba ba pastor qui iam propria est clamat pete lupum canis clamorem pastoris audit, et sine timore lupum petit lupus autem oem relinquit et montes petit pastor quoque accurrit et oem suam qua in terra iacet aspicit in collo eius sunt vestigia dentium lupi ovis oculos aperit, ed a pastorem suum balat. Behe, behe, behe. Pastor Laetus ovemi numeros imponit, e anque portat accederas oves, quae sine pastore in campo errant. Procoli monte lupus ululat. Au! Oh!